sukli ko mama, sir. Mm. Wala man di makasapol ko man, sir, basta kaanakan pa. Narigat ang maawat ni Nanay Delia asaan nan ang makadennapay tiin na mapulok at talo titawen na ni Tatay Evangelista Rabor. Kalpasan ang may pagrup analmes daytoy di karayan asakupen ti lugar day di barangay Gabot Sur iti Badok. Ita, agmay salaing isunan nga agnaed itin patakder da pagtaengan day di igit ti kabaybayan. Kasano kortetan ma'am, sigat na ba may maysan? Ang gana na ito dito yung sir, sa isumati bagana. Mm. May damakan na lang naging anak ko timal, maturuga mo niya, norte. Hangat dangan sa kitnaken mo ma'am nga makikitam dito yung awan ni Sere. Kaadalapas dito na, sir. Ang gagangay ito lang ata, sir, may libliwag tumo lang ata. Iti investigasyon ti pulisya, may saan nagturong ti biktima iti nasa o lugar tapnon mapanagtiliw ti lames. Ngem kalpasan ti sumagmamanong oras, nagbalaw ti pamilya na idi saan da mapasangpet daytoy. Idinta rumabing kit handamit naman pasangpet iti nasa nga biktima, ison nga digiti kababagyan na kin nagpandalag sapol iti nasa nga lugar. Kit dita nga nakita daw iti biktima nga nakararemen iti nasa nga karayan. Iti based at investigation to get approximately 1.5 meters lying iti kadalim iti nasa nga karayan. Kunit pamilya ni Tatay Evangelista nga adda di tumtumaren na maintenance, patsyenda asakbay ti panakalmes na, posibleng imununan na nagulaw daytoy. Inayon da datin na mild stroke, sumagmamanon na tawen ti napalabas. Malidayan ti kabsat na kang runaan na tamasansan nga isuda ti agkuyog ang mapanagkalap. Ngem ti gundaway apan nakatay na, nagmay salaing daytoy. Solon-solon ng tungalan siya. Ngam naira na lang awang kadwa ng amin di day. May sana nga napanagkalap. Awan ti mabaling yun siya. Dadawatan na kami. Tati manayon ng panagbiag yung ikabsakon. Idawdawat ti otoridad ti naiget a panagadaan na digiti agturturong ti kadandanuman. Kunada na sa isayaat no saan dang agmaymaysa nga agturong ditoy. Nagpalagip da pay ti kanayon a panangsalwad ti salunat, tapnon ti kastaket saan na masayang ti biag. Sapay kumata dagiti ket pamalagip kada tayo nga no mabalin ko man no medyo alanganan tayo. Nanang runa kadagitay pada nga agtumtumar iti gitay maintenance tayo. Hantay kong mga liwliwayan dagijay kakasjay nga agas. Sapay kumata numang mga ganyo dahito ibagbagak ket agan-an tayo nga kan kanayon. Taday ti biag ket may maysa. No kastoy nga gundaway nga mabanda kalap ket i-recommend dami nga dapat kadwada nga digiti kabagyan daw no digiti met lang na taingan ngam no adamit lang makakita no anyaman ti madi nga mapaspasamak kanya dapo. Mark Magdirila, Balitang Solid North.